Avannaata Sermersuup Kujalliullu borgmesterii utaqqikatapput. Mittarfiliassammi pillugit suliaq tuaviuuteqquaat. Massakkut inuit ataasiakkaat imaluunniit regionikkaat ataasiakkaat soqutigisaapinnagu inuiaqatigiit soqutigisaat tamakkiisumik isigalugit massakkut pinnittoorata mittarfiit taakku sanasariaqarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Mittarfiliortiternissamut suliaq pillugu tuavioqqusisut ilapput. Maannami borgmesterit pingasut nangaasoqarneranik isornartorsiuipput, kinguartitsisoqassappallu suliffinnik aningaasaliisussanillu annaasaqartoqarsinnaanerarlugu. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup suliaq tuaviortumik peqqissaartumik suliarinerarpaat. Avannaata Sermersuup Kujalliullu borgmesterii utaqqisinnaajunnaaqqapput. Taakkumi Ilulissani Nuummilu mittarfissuassat Qaqortumilu mittarfissaq tuavisaarutigaat. Massakkut inuit ataasiakkaat imaluunniit regionikkaat ataasiakkaat soqutigisaapinnagu inuiaqatigiit soqutigisaat tamakkiisumik isigalugit massakkut pinnittoorata mittarfiit taakku sanasariaqarput. Mittarfinnut tunngasunut suliaq maanna Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqarpoq. Suliarlu sumut killinnersoq Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq aperaarput. Tassa siullermik oqaatigissavara suliassaq annertoorujussuusoq, ataatsimiititaliami paasisimavarput, taamaammallu apeqqutit paasiniagassat assigiinngitsorpassuit misissorsimavagut. Taakkulu tunngavigalugit isumaliutissiissummik suliaqartussaavugut soorunami, kisianni tassunga tunngatillugu suli saqqummiussaqarsinnaanngikkallarpugut, suli suliagut tassunga tunngasut annertummata. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat siulittaasoq ilanngullugu arfineq-marluusut tamakkerlutik suliamut tunngasumik misissorluarneqarnissaalu pingaartinneqarsimavoq. Naatsumik oqaatigalugu oqaatigiinnassavara suliassaq annertummat suli misissuinerit paasiniaanerit assigisaallu ingerlappagut. Naalakkersuisut siulittaasuata kissaataa suliap tuaviortumik naammassineqarnissaa malissamaarpisiuk? Tassa imatut oqaannarta tuaviorpugut kisianni suli naammassinngilarput. Borgmesterit inuussutissarsiornermik suliaqartut allallu mittarfiliortiternissanut piffissaq kingulleq tuavisaarisaqattaarput. Tamannali aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut sunniinavianngitsoq siulittaasoq erseqqissaavoq. Pularinngilara namminneq taavalu tunuliaquttamik isumai aallaavigalugit apeqqutit tamakku tunngavigalugit namminneerlutik namminneerluta isummersussaqqaartugut qanorluunniit naatsumik oqaatigalugu sunnerniarneqartigigaluarutta suliassaq peqqissaarullugu suliarissavarput. Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaa naammassineqarpat Inatsisartut immikkut ataatsimiigiarnissaannut qaaqquneqarsinnaapput. Angummik 60-inik ukiulimmik Narsap eqqaani ujaasineq tallimanngormat sisamat missaanni unitsinneqartoq politiinit pigaartoq Johan Westen KNR-imut arfininngornermi ilisimatitsivoq. Issittumi sakkutooqarfiup helikopteriutaata Seahawkip kingerluk tamakkerlugu pingasoriarlugu ujaasiffigaa. Taassumalu saniatigut sinerissami nakkutilliisut umiarsuaq Hvidbjørnen aammalu umiatsiaaqqat arlaqartut nammineq piumassutsiminnik ujaaseqataasut ujaasereernerisa kingorna unitsinneqarpoq, Johan Westen oqarpoq. Ilulissani Kangiata Illorsuassaata sanaartorneqarnissaa ukiumik ataatsimik kinguartinneqarpoq. Realdania By og Byg tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni taama allappoq. Illorsuup sananeqarnissaa taamaalilluni aappaagu upernaakkut aatsaat aallartittussanngorpoq. Ilulissani Kangiata Illorsua illulioriaaseqarnermi pisariusutut unammillerfiusussamilu iluseqarpoq. Qaasuitsullu killeqarfiata avannaani sanaartortoqarneq tamatigut silap pissusia pissutigalugu aarlerinartortaqarfiullunilu ukiup ilaa sanaartorfissaq sivikitsuuvoq, Realdania By og Bygimi pisortaaneq Sede Feld oqarpoq. Ilulissani Kangiata Illorsuaq 2021-mi oktobarimi piareersisoq maanna naatsorsuutigineqalerpoq. Sisimiuni qimmillit qimminik naalliutsitsisarnerit akiorniarlugit qimmeqarfik kommunimit assiliissutikkut nakkutigineqartalernissaa piumasaralugu maanna atsiornernik katersileruttorput. Sisimiuni qimmeqarfik nutaarluinnaq illoqarfimmiit ungasissumut heliportiusimasup eqqaanut inissinneqarpoq. Qimmeqarfiullu nuunneqarnera qimmilinnut inunnut 38-nut ajornartorsiortitsivoq. Qimmeqarfiummi nuunneqarnerata kingorna qimminik naalliutsitsinerit ilaatigut takussaalersimapput. Serlersaarisut annertunerulerlutik. Soorlu qimminik naalliutsitsinerit taavalu aamma biilinik sukkasuumik ingerlalluni aporferiasaarnerit qimmiaqqanik immaqaluunniit qimmiaqqat uiartorneqartut aamma amerlatsillutik. Assiliissutikkummi nakkutilliissuteqalerpat qimminik naalliutsitsisut ilaatigut naammattoorneqarsinnaalissasut atsiornernik katersisunit oqaatigineqarpoq. Taanna filmiliutilersortinnissaa kissaatiginaraluaqaaq arlaatigut sutigut tamatigut toqqissisimatitsisinnaassagamik. Tamannalu pillugu atsiornerit maannamut 150 missaanniittut katersorneqalereersimapput. Taakkulu kommunalbestyrelsimut sapaatip akunnerata tulliani tunniunneqassapput. Thailandimi nukappiaqqat 12 arsamillu sungiusaasuat ullut 16-issaanni qaarusummit aninaveeqqasut suli annaanniarneqarput. Nukappiaqqat sisamat aqqartartunik ikiortilerlutik ippassaq anillaanneqarput. Ullumikkullu aamma sisamat anillaanneqarlutik. Taamaalilluni nukappiaqqat sisamat sungiusaasuallu qaarusummit annaanniarnissaat kiserngorput. Ippassaq annaanneqartut maannakkut napparsimmavimmiittut ajunngitsut oqartussat oqaatigaat. ยืนยันว่าข่าวดีก็คือสภาพทุกอย่างยังดีเหมือนเมื่อวาน Nukappiaqqat nuannaarlutillu ajunngillat. Chiang Rai Prachanukroh napparsimmavianiipput. Taakku ilaat ullaap tungaa kaannaarpoq. Khao Pad Krapaunillu tassa neqinik suaasalinnik qinulluni. Annaassiniarneq ullumikkut naammassineqarallartoq annaassiniartut oqaatigaat. Japanip kitaatungaata qiterpasissuani siallerujussuarnerata kingorna qarsutsineqarmat inuit ikinnerpaamik 114-it ajunaarput. Sulilu amerlanerusut maqaasineqarlutik. Qarsutsineruttaaq kingunerisaanik inuit 2 millionit missaanniittut angerlarsimaffianniit qimagussuunneqarput. Japanip kitaatungaani qarsutsineqarnerata saniatigut anorersuarpoq nunalu sisooriaannaalluni. Taamaattumik silasiortut immikkut ittumik mianersoqqusissuteqaqattaarput. Qaqortumi aasarisseruttortoq inuusuttut assigiinngitsunik periarfissinneqarluarput. Ilaatigut illut iigaanut qalipaaneq street art sammisassanut ilaavoq. Qalipaatigissaarnerusut. Uku inuusuttut. Qalipaatit uku atorlugit. Haiti nalinngikkaat. Soorlu imaattumik Qaqortup illoqarfiani street artimik taallugu illut iigaanut qalipaanermik suliaqarlutik aallartisarneqalerput. Street art sorpassuasiigami illoqarfimmi takusassiaq eqqumiitsuliat. Kommune Kujallermi inuusuttut piginnaasallit atorluarneqartariaqartut. Ila. Suliamik suliniutillit Heidi Silma aamma Pulata Silis Høegh isumaqarput. Pikkoritsineq ulikkaaratta maani takutitserusulluta aamma qalipagarsuarmik. Taava imaassinnaavoq ukiut arlallit tassaniittoq, ukiut arlallit ima taarserneqarumaarpoq, immaqa allamik sanajumaarpugut, sorpassuarnik eqqarsaatinik ingerlaartitsilerama taamatut aallartitsilluni. Immikkuullareqqutigivara inunnut tamanut takusassiaagami illoqarfimmiilluni soorlu assit amerlanerit immaqaluunniit eqqumiitsuliaq saqqummersitsinerit ila illumiittarput. Una tassa street art silamiilluni angisuukuluusinnaallunilu ila iiga arlaatut killeqanngitsoq. Ja. Som slange. Nunatta ammeriviata saqqaa piukkunneqarpoq. Una tikikkiartoraangami saqqummerluni ingerlaannaq. Aamma Taanna alutornarsinnaagami. Ammeriviullu iigarsui arlaqarput piukkunnartut. Una aamma piukkunnarsinnaavoq. Tikikkiartorluni Qaqortumi siullerpaat immaqa takusinnaallugu, assut alutornassagami tassani. Ammeriviup iigarsuanut allamulluunniit qalipaneqartussamik siunnersuutaasinnaasunik inuusuttut maanna unammisinneqarput. Toqqarneqartup qalipataa iigarsuarmut qalipanneqassaaq. Una aamma iigarujussuaq periarfissaariarami. Ajugaasorlu aamma 10.000 koruuninik akissarsitinneqassaaq. Soorlu neriuppunga amerlasuunik pissallissuusinnaagami, ila titartagaasinnaavoq, qalipagaasinnaavoq, assiisinnaavoq. Qanorsuarluunniit isikkoqaraluarpoq taanna assimineq. Inuusuttut 15-iniit 35 tikillugit ukiullit Kommune Kujallermilu najugallit sunilluunniit titartakkanik qalipakkanik assilisanilluunniit peqarunik uunga e-mail-adressimut nassitsisinnaapput heidi.aajusaq.selmer@com. Nassitsivissaq kingusinnerpaaq tassaavoq sapaatiuppat juulip 15-iat. Taavalu silassamik ilimasaarut aqagumoortoq naggasiutigeriartigu. Qaanaami nuianerussaaq masannartuliunngikkuni siallertarsinnaalluni. Putsilertarsinnaassangatinneqarpoq marlullu missaanni kiassalluni. Upernavimmiit Nuuk tikillugu sumiiffiit ilaanni ullup aallartinnerani seqinnissaaq, ullulli ingerlanerani nuissersinnaalluni. Tallimat 12-illu akornanni kiassaaq sumiiffiillu ilaanni 15-it tungaanut kiassinnaalluni. Paamiuni Kujataanilu nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni siallertarsinnaalluni. Sumiiffiittaaq ilaanni anorsarissinnaasaaq sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuianerussaaq siallertarsinnaalluni putsertarsinnaallunilu. Kingusinnerusukkullu seqinnilertarsinnaasaaq sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Illoqqortoormiini seqinnilertarsinnaassangatinneqarpoq, tamaanili aamma putsertarsinnaasaaq tallimat 11-illu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.